Wel, croeso mawr iawn I chi i'r cyflwyniad yma heddiw ar Dinas Dinlle ar ran Prosiect CHERISH. Be dwi'n gobeithio wneud yn yr sesiwn yma heddiw yw sôn chydig bach am gefndir Prosiect CHERISH I ddechrau, ac yna rhoi rhywfaint o gefndir I safle Dinas Dinlle hunan, a wedyn sôn am beth o'r gwaith sydd wedi cael ei wneud ar y safle cwbl arbennig yma ydyn ni wedi bod yn gweithio arno fe dros chydig o flynyddoedd diwetha. Felly, beth yw Prosiect CHERISH? Mae'n bosib bod rhai o'n chi wedi clywed am y prosiect o'r blaen, ond os nad ydych chi, mae CHERISH yn sefyll am Climate, Heritage and Environments of Reefs, Islands and Headlands. A mae'n brosiect sy'n cael ei ariannu gan yr Undeb Ewropeaidd rhwng 2017 a 2021. A mae'n gydweithrediad mewn ffordd rhwng y Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru, wrth gwrs, y Prifysgol yn Aberystwyth, a'r Adran Daearyddiaeth a Gwyddorau Daear yn benodol, y Discovery Programme yn Iwerddon ac arolwg daearegol Iwerddon yn ogystal. Ac mae'r sleid yma fan hyn yn dangos rhai o'r 4 nod y prosiect mewn gwirionedd, sef sefydlu data sy'n sail I gofnodi newydd o dreftadaeth arfordirol, darganfod, asesu, mapio a monitro treftadaeth ar dir ac o dan y môr hefyd. Targedu bylchau data a bylchau mewn dealltwriaeth ynglyn â'r dreftadaeth arfordirol yna, a wedyn ail-greu amgylcheddau a hanes tywydd y gorffennol hefyd. Felly roi'r safbwynt tymor hir amgylcheddol yna yn ogystal. Felly, be dwi'n mynd I fod yn canolbwyntio arno falle yn ail hanner yr sgwrs yma prawn yma yw yr elfen mapio a monitro sydd ynghlwm wrth y prosiect. Felly, be dwi'n wneud fel rhan o CHERISH? Wel, gyntaf I gyd, falle dylen ni ddweud nad archaeolegydd ydw I. Daearyddwr ffisegol ydw I mewn gwirionedd, a fy mhrif faes ymchwil I yw geomorffoleg. A fel mae'r blwch yma fan hyn yn dangos, mae'r geomorffoleg, y gair yn dod o'r iaith Groegaidd, o geo, daear, morffo, ffurf a logos neu disgwrs. Felly, trafodaeth ynglyn â wyneb y ddaear a'r prosesau sydd yn ei ffurfio a'r tirffurfiad yn ei gallu I weld ar y ddaear ac ar blanedau eraill hefyd. A mae'r llun yma ar y chwith y fan hyn yn dangos rhai o'r elfennau mae geomorffoleg yn bwydo mewn iddyn nhw. Enghraifft, daeareg, peirianneg, ond archaeoleg, wrth gwrs, sydd yn berthnasol I CHERISH, ecoleg, gwyddor planedau eraill, a hefyd eto, lle mae CHERISH yn y cwestiwn polisi a rheolaeth amgylcheddol. A geomorffoleg afonyl yw fy mhrif faes ymchwil I felly, ac wedi bod ar hyd y blynyddoedd, ond trwy CHERISH dwi wedi dechrau gweithio ar geomorffoleg arfordiroedd yn ogystal ac wedi mwynhau y cyfle hwnnw yn fawr iawn. Felly, lle mae'r prosiect yn gweithio, fel ni'n sôn ar y cychwyn, mae'r prosiect yn cydweithio rhwng Cymru ac Iwerddon, rhwng sefydliadau yn y ddwy wlad. Ac mae nifer o safleoedd gyda ni wedi I rhannu rhwng y ddwy wlad o boptu I fôr Iwerddon. Ac mae nifer ohonyn nhw yn edrych ar bethau fel arolygu'r arfordir, arolygu o dan y môr, edrych ar amgylcheddau'r gorffennol, edrych ar longddrylliadau arfordirol hefyd. Felly fel chi'n gallu gweld, mae yna safleoedd ar hyd arfordir gorllewinol Cymru ac arfordir dwyreiniol gan fwyaf yn Iwerddon, ond hefyd o gwmpas hefyd i'r de-orllewin. Ac mi fyddwn ni heddiw wrth gwrs yn canolbwyntio ar Dinas Dinlle sydd fyny ar arfordir Gwynedd.
O siwr ydyn ni'n gweithio, fyddai'n sôn chydig bach am rai o'r dulliau dyn ni'n ei defnyddio yn nes ymlaen, ond mae'n gyfuniad mewn ffordd o lawer iawn o ddulliau gwahanol, gan adlewyrchu'r ffaith bod yna nifer o sefydliadau gwahanol yn cydweithio. Felly, dyn ni'n defnyddio llawer iawn o arolygu o'r awyr, trwy defnyddio pethau fel LiDAR, mapio lloeren, lluniau o'r awyr, ond dyn ni hefyd yn defnyddio arolygu geoffisegol, creiddio, wrth gwrs arolygu archaeolegol, a dyn ni'n defnyddio technegau sganio laser hefyd, a llawer o waith dyddio yr amgylchedd y gorffennol ac yn y blaen. Ac mae hefyd llawer iawn o waith yn cael ei wneud o dan wyneb y dŵr, o dan y môr, gan arolwg daearegol Iwerddon. Fyddai'n dod nôl at rai o'r rhai perthasol nes mlaen. Bwysig dweud bod yna lawer iawn o waith wedi cael ei wneud eisoes ar yr arfordir, ac mi ydyn ni yn tynnu ar y gwaith hynny. Felly mae yna arolygon manwl o'r arfordir wedi cael ei wneud yn y 90au, Rapid Coastal Zone Assessments wedi cael ei gwneud i edrych ar a yw'r arfordir yn erydi. Mae yna gynlluniau rheoli y treithlyn, y shoreline management plans i gael. Mae yna adroddiadau llywodraethol wedi cael ei gwneud. Mae yna fodelau risg erydiad, a mae yna waith academaidd wedi cael ei gwneud hefyd mewn rhai lleoliadau penodol. Ac mae yna llawer iawn o waith yn cael ei wneud gan y grwpiau archaeolegol mewn gwahanol lefydd, yn enwedig falle yng Ngwynedd ac yn Nyfed. Ond hefyd, dyn ni'n gweithio hefo rhanddeiliad hefyd, ac wrth gwrs mae polisïau ganddyn nhw ar yr arfordir. Dyn ni'n adeiladu ar y gwaith yna sydd wedi cael ei wneud eisoes mewn llawer o safleoedd. Ond pam wneud y gwaith yma i ddechrau? Wel, dyn ni'n gwybod o'r rhagfynegiadau o effaith newid hinsawdd bod cynnydd yn debygol o fod mewn amledd, dwysedd a difrifoldeb stormydd mewn ardaloedd arfordirol. Mae stormydd yn mynd i fod yn digwydd yn amlach, mae lefel y môr o bosib yn mynd i godi, ac felly mae'r ddau beth yna mynd i arwain at gynnydd mewn erydiad arfordirol a hefyd llifogydd yn ogystal. Dyn ni hefyd, mae'n debyg, yn mynd i weld hafau sychach, glawiad mwy eithafol, ac eto mae'r ddau beth yna gyda'i gilydd o bosib yn mynd i gynyddu y risg o erydiad priddoedd bregus ar yr arfordir. Ac mae yna lawer o enghreifftiau wedi bod o hyn yn ddiweddar, stormydd gaeaf 2013-14 yn Aberystwyth wrth gwrs, a ambell i enghraifft arall, enghraifft y Bont Werdd lawr yn Sir Benfro wedi cael ei erydu yn lle diweddar. Felly, yn y dyfodol o dan amodau newid hinsawdd, dyn ni'n debygol o weld mwy o erydiad yn digwydd. Ac wrth gwrs mae yna lawer iawn o dreftadaeth hanesyddol pwysig iawn gyda ni ar yn arfordiroedd ni, ac mae'n bwysig bod ni'n cofnodi hwnnw cyn bod unrhyw golled pellach yn digwydd. Ond dyn ni hefyd yn targedu bylchau mewn gwybodaeth a bylchau mewn dealltwriaeth, ac un o'r prif broblemau sydd wedi bodoli yn y gorffennol gyda mapio yr arfordir yw problem sy'n cael ei alw y rhiban gwyn. Felly mae lawer iawn o fapio yn digwydd ar y tir, mae yna fapio hefyd yn digwydd o wely'r môr, ond mae yna riban o ofod, os liciwch chi, o gwmpas yr arfordir, lle mae'n anodd mapio yn gywir oherwydd mae'n anodd dod â cychod i mewn yn agos o'r môr i arolygu'r darn bas yna, ond hefyd mae'n anodd mapio o'r tir hefyd oherwydd mae'n amgylchedd ddynamic. Felly mae'n ardal y rhiban gwyn yma lle does na ddim gwybodaeth, mae'n dealltwriaeth i'n llai felly. Felly mae eisiau llenwi y bwlch yna gymaint a dyn ni'n gallu. Mae yna broblemau o ran cymharu data hanesyddol gyda data cyfredol, problemau cywirdeb mapiau falle, a sut ydych chi'n dod â mapiau hanesyddol a mapiau cyfredol at ei gilydd. A hefyd mae angen mwy o bwyntiau cyfeirio ar gyfer mesur colledion arna ni yn ogystal.
Ac o ran yr Adran Daearyddiaeth a Gwyddorau Daear, be dyn ni yn ei wneud fel rhan o'r prosiect ydy cymryd creiddiau o arfordiroedd ac ynysoedd yng Nghymru ac Iwerddon ac yn adeiladu llinell amser ar gyfer cyfnod yr Holocene, sef o gwmpas yr 1,500 o flynyddoedd cyn y presennol, a creu cofnod stormydd ar gyfer y cofnod yna, trwy ddefnyddio technegau dyddio fel ymoleuedd a radiocarbon, cymryd creiddiau o lynnoedd fel llyn meilog a llyn coron yn Ynys Môn, o gorsydd fel corsfochno falle yng Ngheredigion, ac hefyd edrych ar twyni arfordirol i drio ail-greu newidiadau amgylcheddol yn yr ardaloedd arfordirol yma dros gyfnod chydig bach yn hirach i greu darlun o sut mae'r amgylchedd hynny wedi newid. A dyn ni hefyd, fel wnes sôn chydig bach nes mlaen, yn defnyddio dulliau newydd o arolygu, yn enwedig dulliau drôn a samplu ar glogwyni wastad mewn modd diogel a chyfreithlon. Felly rhwng Iwerddon a Chymru, dyn ni'n monitro'r treftadaeth arfordirol gyffredin yma sydd gyda ni rhwng y ddwy wlad. Mae'n enghreifftiau o boptu i fôr Iwerddon o dreftadaeth sydd yn cael ei beryglu trwy erydiad arfordirol. Felly, symud at Dinas Dinlle, adnabyddus falle i rai ohonoch chi, ond falle yn safle newydd, ond yn safle eiconig, dwi'n meddwl, o ran ein treftadaeth arfordirol ni. Mae'r safle fan hyn yn cael ei ddangos trwy'r llun yma o'r awyr, pentre Dinas Dinlle a'r gair, y gair arfordirol, y Bryngaer arfordirol yn fan hyn, yn eglur iawn. A mae'n heneb gofrestredig oherwydd ei phwysigrwydd archaeolegol, ac mae wyneb y clogwyn yn fan hyn yn safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig oherwydd pwysigrwydd yr gwaddodion dyn ni'n ei gweld yn y clogwyn o ran deall natur rhewlifeg cyfnod y Pleistocene hwyr yng Nghymru. Dim rhyw lawer o gloddio archaeolegol wedi cael ei wneud yn y gorffennol, ond mae'r heneb mae'r safle, y Bryngaer ei hunan, yn dyddio o gwmpas yr oes efydd hwyr mewn i'r oes haearn, rhyw 1200 cyn Crist i AD 43. A fel chi'n gallu gweld o'r llun yma, mae yna ddau ragfyr o gwmpas, a fydde siŵr o fod wedi bod â waliau amddiffynol o gerrig a ffren hefyd, a ffos hefyd yn mynd o gwmpas yr Bryngaer. Prif fynedfa wedyn dod mewn o'r de ddwyrain, ond mae gwaith diweddar hefyd yn awgrymu bod yna fynedfa ar ochr ogleddol hefyd. Ac wrth gwrs mae'r safle yn bwysig ni o ran ein metholeg ni, o ran y Mabinogi ac ati. Mae yna dystiolaeth o ddefnydd gan y Rhufeiniaid, ond hefyd defnydd mwy diweddar fel cwrs golff a peth defnydd yn ystod yr ail ryfel byd yn ogystal. Felly mae'r Bryngaer yn eistedd ar ben tirffurf rhewlifol sy'n dyddio o'r oes iâ ddiwetha. Oedd a'i chafbwynt cyffredinol tua 19,000 o flynyddoedd cyn y presennol, ond yn ôl gwaith gwaith diweddar felly, oedd yr uchafbwynt tua 23,500 o flynyddoedd cyn y presennol yn Ngogledd Cymru. A dyma be fysa yr ardal wedi bod fel o dan iâ yn ystod uchafbwynt yr oes iâ ddiwetha ar draws y Deyrnas Unedig. So ffrwd iâ Môr Iwerddon yn dod lawr Môr Iwerddon, o'r gogledd orllewin i'r de ddwyrain, ond gogleddol i ddeheuol fath o beth. A wedyn rhewlifoedd yn dod o ddiar gap iâ Cymru i gwrdd ar ffrwd iâ yna o ddiar arfordir presennol Cymru mewn ffordd. Felly mae'r arfordir presennol gogledd orllewin Cymru yn ardal lle oedd y ddau fath o fas iâ yna'n cwrdd. A mae hynna'n gwneud dehongli tir ffurfiau yn gymleth weithiau.
Felly, jyst o ran rhoi rhyw syniad i chi o'r darlun ehangach tymor hir, fel ni'n sôn, rhyw fath o uchafbwynt rhyw 23.5 mil o flynyddoedd yn ôl, lle fysa gennych chi'r rhewlifoedd yma yn llifo oddi ar yr cap iâ yng Ngogledd Cymru allan i gwrdd â ffrwd iâ Iwerddon, môr Iwerddon yn dod lawr fel hyn, a wedyn wrth bod amser yn mynd yn ei flaen, yr cap iâ yna yn tynnu nôl ac yn crebachu. Ond mae Dinas Dinlle, yr gair, yn eistedd ar ben gwaddodion rhewlifol o'r enw Marian, sef Marian terfynol yn yr achos yma, sef gwaddodion sydd wedi cael eu cludo o fewn neu ar ben rhewlif ac sydd wedi cael ei adael ar ôl wedyn wrth i'r rhewlif encilio am yn ôl, sef y Marian terfynol yma, y terminal moraine yna yn fan hyn. Mae yna dirffurfiau eraill o'r enw drumlins sy'n ffurfiau tebyg i ryw wy neu siap deigryn mewn ffordd wedi ffurfio wrth i'r rhewlif fwldio gwaddodion oddi dano. A mae rhai wedi dadlau mae drymlin sydd o dan Dinas Dinlle, ond mae'r ddealltwriaeth ddiweddara yn dadlau o blaid Marian terfynol. Felly, ie, mae yna ambell un wedi dadlau dros drymlin, ond Marian gwthio neu thrust block yw'r dehongliad mwyaf diweddar o hyn, sef, os ydych chi'n dychmygu yr rhewlif yn gwthio'n ei flaen fel rhyw fath o bulldozer, mae'n symud yr gwaddodion yna fel bloc ac yn gwthio'r bloc yna yn ei flaen. A mae'r hyn sydd o dan Dinas Dinlle yn olion o farian llawer ehangach yn yr ardal, a mae'r Marian o dan Dinas Dinlle yn un o'r nifer o fariannau yn yr ardal, a mae'r darlun yma fan hyn yn dangos rhyw fath o ddehongliad o'r gwaddodion, yr grean a'r tywod sydd i'w weld yng nghlogwyn Dinas Dinlle, ac sydd wedi arwain at y dehongliad yma mae Marian terfynol neu Marian gwthio yw'r tirffurf. A mae'r Mariannau yma yn dynodi rhyw ail ymestyngiad o'r iâ yn ystod yr oes iâ ddiwetha, yn gwthio gwaddodion rhewlifol o flaen yr iâ. Fel mae Harris yn nodi, localised oscillation in the position of an essentially retreating ice margin. Felly mae'r iâ yn crebachu am yn ôl, ond weithiau yn ail ymestyn am ychydig ac yn gwthio'r gwaddodion yn ei blaenau. Felly, beth sydd gyda chi fan hyn ydy til neu gwaddodion rhewlifol o dan haenau o dywod a greian. Ac mae'r deunydd yma yn eitha hawdd i'w herydu sydd yn broblem i'r Bryngaer at y dyfodol falle. Felly dyma be maen nhw'n edrych fel yn y maes y greian a'r tywod yn haenau ar ben ei gilydd yn y clogwyn yn Dinas Dinlle. Jyst i sôn chydig bach am cyd-destun ehangach falle yn y tymor hir. Wrth bod lefel y môr yn codi ar ôl yr oes iâ ddiwetha ac yn cyrraedd i uchafbwynt tua 7,000 i 6,000 cyn y presennol, llawer iawn o waddodion yn cael ei erydu a'i symud tua'r gogledd trwy drifft y glannau ac yn ffurfio cyfres o dyfodau ar ochr y môr o'r Mariannau. A wedyn morfa Dinlle wedyn yn cael ei ffurfio o rhai o beth o'r gwaddodion hynny. Ac hefyd wedyn, newidiadau yn lefel y môr yn y Fennau, yn dylanwadu ar aber afonydd yn yr ardal ac yn dylanwadu ar ddatblygiad cefnennau yn Morfa Dinlle. Ond be dyn ni'n falle yn deall ar hyn o bryd, does ddim digon o falle waddodion wedi cael ei erydu o Ddinas Dinlle neu ar ardal i roi digon o reian mwyn esbonio ffurfiant y cefnennau yna yn Morfa Dinlle. Felly mae yna waith i wneud yn fanna, waith pellach i wneud yn fanna.
Da ni'n defnyddio darluniau fel hyn, darluniau LiDAR i astudio newidiadau yn yr ardal. Eto i adnabod tir ffurfiau, mae'r marian yn fan hyn yn amlwg iawn wrth gwrs fel ardal uchel yn y tirlun, ond da ni hefyd yn gallu gweld hen sianeli a sianeli cyfredol hefyd, ond pelio sianeli rhai o'r afonydd yn llifo drwy'r ardal. Ac mae hynna'n help mawr wrth drio dehongli beth sydd wedi digwydd dros y tymor hir. A mae'n ddefnyddiol pan dyn ni wedyn hefyd yn edrych ar morfa Dinlle ac yn astudio yr cefnennau yma, yr ridges yma o waddodion sydd wedi ffurfio y darn yma o dir yn fan hyn o gwmpas morfa Dinlle. A mae yna chydig o waith yn cael ei arwain gan yr athro Charlie Bristow o Prifysgol Birkbeck i drio astudio y darn yma o dir gan ddefnyddio geoffiseg, a mae hwnna'n gwaith dyddio o'r ardaloedd yma'n helpu yn fanna, a hefyd trio dyddio y mawn yma sydd i weld o ddiar yn yr ardal rhynglanw o ddiar Dinas Dinlle i weld pryd nath hwnna ffurfio hefyd. Felly mae hwnna'n waith sydd hefyd yn mynd yn ei flaen ar hyn o bryd. Jyst i roi syniad i chi o math o beth mae hwn yn gallu rhoi i ni fel data. Dau broffail ar draws yr twyni a'r cefnennau yma yn morfa Dinlle yn fan hyn. Maen nhw'n gallu creu darluniau fel hyn, y geoffiseg yn gallu rhoi darluniau fel hyn i ni o beth sydd o dan yr wyneb, wrth i'r radar bwnsio nôl o'r strwythurau sydd o dan yr wyneb. A mae hwnna'n gallu helpu ni ddehongli, ydyn ni'n gweld gwaddodion traeth, ydyn ni'n gweld gwaddodion sy'n cael ei golchi drosodd gan y môr, ydyn ni'n gweld gwaddodion rhewlifol ac yn y blaen. Felly mae'r gwaith mae eto, yn ogystal â'r gwaith dyddio, yn mynd yn ei flaen i drio deall a dehongli shwd mae'r ardal yn ehangach o gwmpas y Bryngaer wedi datblygu. Fel yna i sôn chydig bach nes ymlaen, mae yna dystiolaeth o gloddio, ond hefyd o geoffiseg o dau crwn yn y rhan fewnol o gair Dinas Dinlle, a nifer o gyfnodau o ddefnydd hefyd. Mae yna ffosydd a llwybrau ystimiol yn arwain, llwybr ystimiol yn arwain i mewn i'r gair o'r de-ddwyrain, a ffiniau ceiau hefyd i'w gweld i'r de o'r Bryngaer yn ogystal. Felly mae yna lawer iawn yn mynd ymlaen yn archaeolegol falle, yn y gair ei hunan ac o gwmpas hefyd. Jyst i nodi bod ni wedi bod yn cymryd creiddiau hefyd o'r gwaddodion o gwmpas o'r tir gwlyb jyst i'r dwyrain o Bryngaer Dinas Dinlle. Dyma cydweithwyr fan hyn yn tynnu'r graidd i fyny, a dyma'r graidd ei hunan. Felly craidd o ryw 135 cm o ddyfnder, llawer iawn o baill a microfossiliau ynddi, a dyddiad o ryw 2,700 o flynyddoedd cyn y presennol o ddyfnder o 116 cm o'r wyneb wedi cael ei gael o'r graidd. Allwn ni ddadansoddi i weld os oedd yr amgylchedd yn ddŵr croiw neu'n ddŵr y môr, be oedd y llysdyfiant, os oedd dystiolaeth o lifogydd ac yn y blaen. Ond mewn gwirionedd mae eisiau ni falle edrych i weld os oes yna graidd o leoliad gwell o safle lle nad yw'r tir wedi cael ei wella neu i'w drin o gwbl. Felly o ran hanes erydiad diweddar yr ardal, dwi'n meddwl bod e'n wir i ddweud mae dyma un o'r ceirau arfordirol cyn hanesyddol sydd mewn fwyaf o beryg yng Nghymru falle erbyn hyn. Mae hwnna o bosib yn adlewyrchu'r ffaith bod y gwaddodion yn fan hyn yn reit hawdd i'w herydu. Cymharu gwahanol fapiau, mapiau OS o ddiwedd y 4th ganrif ar 15, a wedyn archaeolegon o gynnar yn y ganrif yma, yn dangos bod yna ryw chafswm o ryw 45 metr o erydiad wedi digwydd dros y cyfnod yna, benna falle yn yr ardal ddeheuol yma o'r gair. Ond mewn gwirionedd mae erydiad ar draws y safle, erydiad
daearol ac hefyd erydiad o'r môr. Yn edrych nôl at yna mewn munud. Mae'n edrych fel bod cyfuniad yn fan hyn o erydiad gan ddŵr sydd yn llifo fel llif trwodd mewn i'r pridd ac allan drwy'r clogwyn, a hefyd dŵr ffô i lawr wyneb y clogwyn yn erydu rhywfaint o'r clogwyn, yn ogystal â wedyn gweithrediad y tonnau. A bod y dŵr llif trwodd yna yn arwain at lithriadau ar wyneb y graig, a mae'r deunydd ar wyneb y clogwyn, ac wedyn mae'r môr yn symud y deunydd yna oddi yna. So jyst eto i roi rhyw syniad i chi o'r math o waith sydd wedi cael ei wneud fan hyn, cymharu mapiau 1917 gyda 1976, data o wefan Digimap, 1917 ar y chwith yn fan hyn, a wedyn 1976 yn y gwyrdd, a ydych chi'n gallu gweld bod yna rhywfaint o erydiad wedi digwydd ar hyd y safle. A wedyn os chi'n rhoi yr data yna i gyd at ei gilydd yn mynd o 1900 y llinell goch trwyddo i 2017 yn y llinell ddu yn fan hyn, ydych chi'n gweld symudiad graddol neu erydiad graddol y clogwyn am yn ôl. Fel fi'n gweud, yn enwedig falle yn y darn deheuol yma o'r clogwyn ac o'r safle. Jyst i roi chydig bach o ffigurau fyna i chi de. Rhwng 1900 a 1917, 14 metr, uchafswm o 14 metr o erydiad yn digwydd dros y cyfnod, a hwnna i weld yn cynyddu trwyddo i'r cyfnod ola rhwng 1977 a 2017 i bron i 24 metr. Pan chi'n edrych ar erydiad cymedrig ar draws y safle, mae'n arafach, o gwmpas rhyw 7 metr, yn cynyddu rhywfaint i tua 10 metr yn y cyfnod diweddaraf. A mae modd wedyn cyfru cyfradd yr erydiad fesul blwyddyn sy'n cael ei ddangos yn fan hyn. Mae yna broblemau gyda hyn wrth gwrs, oherwydd dyn ni ddim yn gwybod yn union dydy'r erydiad mae'n debyg ddim yn digwydd yn raddol dros amser, mae'n tueddu i ddigwydd falle mewn digwyddiadau penodol felly. Ond pe bai ni'n cymryd yr cyfraddau yma ac yn edrych wedyn, wel, sawl blwyddyn fysa fe'n cymryd wedyn i Bryngaer i ddiflannu, gan gymryd bod ni'n gwybod lled y Bryngaer a cyfradd yr erydiad. Mae'r cyfraddau falle cyflymad yn ni wedi gweld yn hanesyddol dros y ganrif ddiwetha, o bosib fysa chi falle yn gweld dwedwn ni o gwmpas 350 o flynyddoedd cyn bod y gair yn diflannu. Debygol o beidio bod mor gyflym ar cyfradd ucha 1, ond mae o gwmpas yr 300 i 500 o flynyddoedd o bosib. Ac yn enwedig pan ydych chi wedyn yn meddwl, wel, mae cyfraddau erydiad yn mynd i gynyddu oherwydd newid hinsawdd. Ond beth felly mae hwnna'n rhoi y syniad i chi o beth sy'n digwydd dros gyfnod o falle ganrif neu fwy. Beth sy'n digwydd wedyn ar gyfradd chydig bach yn fyrrach, dyn ni'n defnyddio sganio laser daearol sy'n rhoi model i ni o'r safle i gwyrdeb o tua 4 mm. A dyn ni'n mynd i ail sganio yr arwyneb yma yn 2021, a bydd hwnna wedyn yn galluogi ni fesur yn gywir iawn y newid dyn ni wedi weld. Felly dyn ni'n defnyddio drones i gofnodi yn fanwl a creu modelau mwyn cyfrif y newid, a dyn ni wedi gwneud 2 arolwg drôn yn 2018 a 2019, ac mi wnaethon ni weld y tystiolaeth o gylch lithriad eitha sylweddol yn y cyfnod yna. Felly dyma y model ffotogrammetrig, cywirdeb ar lefel sentimetrau yn 2018 o'r safle cyfan. Ac mi wnaethon ni weld erydiad gan lif trostyr yn creu'r cylch lithriad
Neu'r symudiad yma o ddeunydd yn 2018. A wedyn, cwymp mawr rhwng Mehefin 2018 a Chwefror 2019 yn y darn mwyaf deheuol o'r safle lawr fan hyn. Dych chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng y ddau lun yn fan hyn. Mae'r symudiad, y tirluthriad yma wedi symud deunydd ac wedi dod ar ardal yma fan hyn i'r golwg yn glir iawn. A bydd hi'n bosib i ail-greu faint o ddeunydd sydd wedi symud trwy gymharu arolygon drôn. A wrth gwrs mae'n bosib bod yna ddeunydd archaeolegol wedi symud yn ystod y symudiad yma. Felly dyma'r ardal sydd wedi dod i'r wyneb, neu dod i'r golwg, os liciwch chi, oherwydd y symudiad. Ac be dyn ni'n gweld fan hyn ydy'r gorchydd yma o dywod eitha trwchus yn dod i'r wyneb. Ac mi wnaethon ni wedyn, yn ystod 2019, astudio hwnna yn fanwl iawn, so felly dyma gyfuniad o luniau o'r safle yn dangos ardaloedd lle dyn ni wedi samplu ar gyfer dyddio. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r darn yma fan hyn, fel sy'n fe'n awgrymu bod yr pant yma, os liciwch chi, yn adlewyrchu paleosianel ffrwd rewlifol. Felly mi oedd e'n sianel lle oedd dŵr tawdd o bosib o'r rhewlifoedd, neu ar ôl cyfnod y rhewlifoedd, yn llifo. Ond bod defnyddwyr y safle wedyn wedi gwneud yn fawr o'r pant yma mwyn i ddefnyddio fel ffos rhwng dau ardal uwch mewn ffordd. Ond dyn ni'n disgwyl am ganlyniadau dyddio o'r samplu yn fan hyn i ddweud yn union wrthyn ni pryd nath yr gwaddodion yma gael ei gosod lawr. Ac wedyn yn ystod, jyst i gadarnhau falle yr gorchydd yna o dywod, os liciwch chi, yn ystod yr gwaith chloddio wneithbwyd yn haf 2019, mi eithbwyd trwyddo heinen ddwfn iawn o dywod cyn cyrraedd yr olion o'r tŷ crwn yma nath ddod i'r amlwg. Tŷ crwn rhyw 13 metr o led, a strwythur sylweddol iawn fel petai wedi cael ei gofnodi yn fan hyn. A'r awgrym yw bod yr deunydd, bod y wal yma, os ydych chi, wedi cael ei gadw mor dda bod y tywod yna wedi dod ar ben y wal mewn cyfnod eitha byr, sy'n awgrymu falle gwaddodiad, falle gan stormydd yn chwythu'r tywod yna ar ben y safle. Ac eto, dyn ni'n disgwyl am yr gwaith dyddio i roi oedrannau penodol i ni ynglyn â hynny. Felly, beth yw'r cwestiynau sy'n weddill falle o ran y safle? Wel, beth yw natur y prosesau geomorffolegol sydd ar waith? Hynny yw, beth yw cyfraniad erydiad gan y tonau ac erydiad gan lif trostyr yn dod lawr wyneb y clogwyn, a hefyd llif trwodd yn arwain at gylchlythriadau. Beth yw'r rhyngweithiad rhwng y ddau beth yna? Hynny yw, mae'r deunydd sy'n llithro lawr y llethyr, yn aml mae yna lystyfiant yn tyfu ar ben hwnna, ac felly i ryw raddau mae'r llithriad yna, mae'r deunydd yna wedyn yn gwarchod gweddill yr clogwyn rhag erydiad gan y tonau, oherwydd mae'r tonau'n gorfod wedyn symud y deunydd yna mwyn cael at weddill y clogwyn mewn ffordd. Felly mae yna gwestiynau diddorol yn fanna o ran beth yw'r prosesau geomorffolegol sy'n digwydd ar y clogwyn. Ac hefyd, beth sy'n digwydd ar hyd y clogwyn yma. Mae yna brosesau gwahanol, mae'n debyg, yn digwydd mewn ardaloedd gwahanol ac ar gyflymderau gwahanol. Felly, dyn ni'n gallu gweld yn y darn gogleddol fan hyn, mae'r ardal eang wedi gorchuddio gan lystyfiant, ond wedyn tuag at yr ardal ddeheuol, mae llai o hynna yn amlwg, ac felly o bosib, mae hwnna'n adlewyrchu'r ffaith bod yna erydiad falle cyflymach yn digwydd lawr yn y pen yma. Felly dyna be fyddwn ni'n gallu neud gyda'r sganio daearol yma, yw trio ail-greu pa mor gyflym y pethau'n digwydd, a trio cael syniad o sut mae hwnna'n amrywio ar hyd
safle. Felly, mae'n hynod ddiddorol y rhyngweithio sy'n digwydd ar y safle rhwng y geomorffoleg, rhwng yr daearyddiaeth, rhwng yr hydroleg y safle, llwybrau dŵr a gweithrediad yr eigioneg, ac hefyd ecoleg, hynny yw beth sy'n rheoli, beth sy'n tyfu ar yr deunyddiau yma. A mae'n werth cofio hefyd, mae erydiad y safle sy'n golygu bod y ffurfiau gwaddodol diddorol yma, sy'n dweud cymaint wrthon ni am hanes y safle, dyna sy'n golygu bod nhw yn y golwg ac yn ar gael i ni astudio mewn ffordd. Felly mae yna gwestiynau diddorol fyna hefyd ynglyn â dyfodol y safle. Ond mae hwn yn enghraifft o rannu arfer da ar draws môr Iwerddon. Mae yna safleoedd tebyg yn Iwerddon, enghraifft Caer Dynbeg, sydd wedi colli llawer iawn o ddeunydd yn ystod stormydd diweddar, ond hefyd sy'n cael ei astudio yn yr un fath o ffyrdd gan ddefnyddio'r un fath o dechnegau ac yn un i ddefnyddio yn Dinas Dinlle. Ond ydych chi'n gallu gweld y colled sy'n digwydd yn yr ardal o gwmpas y gair yma yn fan hyn. Mae'r rhannu arbenigedd a rhannu straeon a rhannu data fel hyn yn gwella yn dealltwriaeth ni yn sicr. Felly mae'r gwaith sy'n weddill gyda ni yn Dinas Dinlle, fel ni'n sôn, dal i adeiladu ar y llinell amser fanwl yma o batrymau a cyfraddau erydiad hanesyddol a chyfredol gan ddefnyddio amrywiaeth o ffynonellau. Gweld lle mae'r erydiad ar ei weitha, pryd mae'n digwydd a pa brosesau sy'n dominyddu, ac i ba raddau mae modd rhagfynegu'r newidiadau yna i'r dyfodol. A wedyn mae yna gwestiynau ehangach wedyn o ran, i ba raddau y gallen ni, neu i ba raddau y dylen ni trio reoli yr erydiad yma. Ond yn sicr mae angen cofnodi a dal i gofnodi beth sy'n yma heddiw at y dyfodol. A wedyn hefyd, falle, mae yna gwestiwn o beth yw'r ffordd gorau o gyflwyno a chyfathrebu natur newidiol y safle yma i ymwelwyr. A mae hwnna yn gwestiwn falle diddorol. Sut ydych chi'n dod ar archaeoleg, yr hanes, yr daearyddiaeth ac ati, gyd ati gilydd i ddehongli y safle yma i ymwelwyr. Felly o ran gwaddol CHERISH, mae'r wybodaeth dyn ni'n ei casglu ydi storion barhaol yn archifau cenedlaethol Cymru ac Iwerddon. Bydd y data yma ar gael yn rhwydd drwy borth lle yng Nghymru. Fydd yn rhoi llinell sylfaen gywir i ni ar gyfer monitro erydiad arfordirol yn y dyfodol, yn darparu data i randdeiliad a thirfeddianwyr ac yn rhoi gwybodaeth i linwyr polisi ac yn y blaen. Ac mi fydd yna nifer o ddigwyddiadau ymgysylltu ac mi fydd yna arddangosfa deithiol ar gael pan fydd hynny'n bosib hefyd dros y blynyddoedd nesaf. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Mae yna fwy o wybodaeth ar wefan CHERISH, ar sianeli cyfryngau cymdeithasol CHERISH, Facebook a Twitter. Croeso chi gysylltu gyda fi trwy'n e-bost i yn fan hyn i ofyn cwestiwn. Mae llawer iawn o gylchlythyron newyddion CHERISH ar gael ar y wefan. Ond hefyd, os oes cwestiwn gyda chi hoffech chi ateb iddo fe nawr, nodwch hynny yn y sgwrs ac mi fyddai'n gallu ateb hynny. Nodwch yn y chat ac mi allai ateb hynny. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio bod hwnna wedi rhoi rhywfaint o drosolwg i chi o beth sy'n digwydd yn y safle yma, beth sy'n wedi digwydd dros y blynyddoedd, ac fyddwn ni'n hapus iawn i glywed oddi wrthoch chi ynglyn â'r prosiect. Felly, diolch yn fawr iawn a pob hwyl.